está lloviendo, ¿cómo voy a salir a caminar con esta lluvia? Dale, ¿en serio? Mirá, salí a caminar y no llovía. Y ahora se la va a llover. ¿Y qué problema hay? Tengo mi objetivo bien claro donde quiero llegar. Llego bajado ya 100 kilos y ya tengo un estilo de vida. Así que llueve, no llueve, ¿cuál es el problema? ¿Querés ver cosas diferentes en tu vida? Que nada te detenga, que las simplezas de la vida como la lluvia, que no te está derritiendo, te está mojando nada más, no detengan el progreso en tu vida.